opica. Ilica, opica. Kde máš pelech? Kde máš svoj pelech? A ukáž mi ešte druhý. Kde máš svoj pelech? Ilica, opica. Ilica, opica. Ilica. Ili. Kde je tvoj pelech? Ilica, opica. Ili. Kde je tvoj pelech? Ilica. Ilica. Ilica, opica. No čo je? Utyraný malý pes. Utyraný malý pes. To je ale strašné, že? To je ale strašné. Poď, Ilica. Ilica, opica. Ilica, opica. Ilica, opica. No poď. Ilica. Poďme. No poď do pelecha tvojho, do pelecha tvojho. Tak, a to je tuleň.